Kniги без liter na komunikat.org. Walne zebranie bohaterów narodowych. Fantazja, ale nie muzyczna i niezbyt wielka. Dzieje się odbywają w raju, tym samym, z którego kiedyś wygnano Adama i Ewę. Więcej nic nie wiadomo. Bohaterowie wraz z wieszczami Rzeczypospolitej, tej, w której mieszkało mnogo narodów, mają dziś w budynku sądu ostatecznego zebranie walne. Przewodniczącym walnego zebrania jest jakiś ekskomunista, syn Kresów Wschodnich, co da się odczuć po akcencie. Członek czy to SDPIL, czy to KPP, czy to PZPR, nikt nawet nie zna jego imienia i nazwiska. Za ciężkie grzechy był wrzucony na zawsze do gehenny, ale mając siakie takie powiązanie i znajomości w piekle, wkrótce wywędrował do czyśćca. Tam odpokutował należne, no a potem dzięki staraniom możnych przyjaciół przeniesiono go na ważną i zaszczytną posadę do nieba. Starym partyjnym zwyczajem zwraca się do wszystkich albo na wy, albo towarzyszu. Więc zaczyna. Towarzysze zebrani i panowie też. Dzisiaj mam rozpatrzeć sprawę personalną obywatela Wincentego Konstantego Kalinowskiego, wiadomego także jako Jaśko Hospodar spod Wilni i Kastuś Kalinowski. Towarzyszu Kalinowski, stańcie, pokażcie się wszystkim. Pozwolę sobie zadać pytanie o waszą, towarzyszu, narodowość. Kalinowski, Polak, z matki i ojca, z dziadków i pradziadków. Przewodniczący, a ludzie mówią, ktoś z tłumu pijanym głosem, i mówią uczenie, że wszystko to są nie gwiazdy, a kamienie. Przewodniczący, nie do zniesienia. Towarzyszu Norwid, proszę stulić pyska. Proszę tutaj nie zajmować się samoreklamą. Więcej od was w niebie, towarzyszu, kłopotów niż pożytku. Ostatnio na was sąsiedzi się skarżyli, że czytaliście mi jakieś podniecająco erotyczne, rymowane paskudztwo, treści niegodziwej. W niebie tego nie wolno robić, Norwid. Tu tylko dusze latają, a płeć już dawno w ziemi zgniła i leży jedynie szkielet biały przez straszliwe robaki pogryzione. Proszę to zrozumieć, towarzyszu Norwid, raczej powędrujecie z powrotem do Poprawczaka. Zwraca się znów do Kalinowskiego. Polak mówicie? Z dziada, pradziada mówicie? A gazetki w języku prostym, chłopskim, ruskim, dzisiaj zwanym białoruskim, kto drukował i kolportował? Kalinowski, ale przecież alfabetem łacińskim. Przewodniczący, łacińskim też mi usprawiedliwienie. A wierszyk czterostrofowy czyich rąk dzieło? Mirosławski umarszy, muzyki z panami, nie gladzi na starszych, wyprem pochań sami. Towarzyszu Norwid, co na to powiecie, jako przodujący poeta? Rymy krwią serca pisane? Na Nobla zasługują? Norwid, a gdzie tam? A czyżby? Przewodniczący, nie, towarzyszu Kalinowski. Cenimy waszą biografię, waszą odwagę, podziwiamy i szanujemy także waszą śmierć męczeńską. Ale proszę zwrócić uwagę, wszyscy tutaj jesteśmy w ten czy inny sposób męczennikami. O ideały, o literaturę piękną, za naszą i waszą wolność, za naród, za wiarę. Oprócz chyba towarzysza Norwida, który poległ w walce z napojami wysokoprocentowymi. Po cóż wy, towarzyszu Kalinowski, swoją działalnością tak namęcili, nakręcili w historii, że tam, na ziemi, nikt was już za Polaka nie trzyma i nie liczy. Wczoraj do mnie się zwróciła grupa Białorusinów z sąsiedniej działki. Oddajcie nam tego, bo on nasz. Ale nasz to czyj on nasz? Który to nasz? Dlaczego on wasz, pytam się. No nasze wszystko. Argumentujcie. Argumenty te same. Gazetka, wierszyk. Także daję wam, towarzyszu, tydzień na określenie swego pochodzenia i swojej świadomości narodowej, a potem jak już wasze sumienie wam podpowie albo z nami, albo do nich na działkę.
Zwracam waszą, towarzyszu Kalinowski, uwagę na to, że u nas działeczka zadbana, palmy, gaje oliwne, strumyki, aniołki z cymbałkami, warunki są lepsze, a u nich póki co gołe pole, masz z flagą biało-czerwono-białą i parę szałasów. Siadajcie! Kalinowski wzdycha i siada. Przewodniczący. Może towarzysze zebrani macie do mnie jakieś konkretne pytanie? Staje pewien starozakonny. Starozakonny. Panie, znaczy się towarzyszu przewodniczący, kiedy takie sprawy tutaj się robią, to czy może każdy z nas być pewny jutra? Bo ja na przykład, patrząc na swoje świadectwo rodzin, to nie. Przewodniczący. Jak się towarzysz nazywa? Starozakonny. Mendel. Gdański. Przewodniczący. Aha, z Gdańska znaczy się. Towarzyszu Mendel. O swoje jutro niech się towarzysz nie troszczy. Towarzysz jest u nas jedynym gdańszczaninem, który tam na ziemi w Warszawie nie dostał żadnych posad, beneficjów i przywilejów. I nie zrobił ani jakiej kariery. Także tutaj u nas towarzysz sobie po prostu dobierze tego, czego na ziemi panu nie dano. A więc hulaj duszo, piekła nie ma. Starozakonny. O, to za to Gosdank, przewodniczący. Oj, tam bajgiele, tu nie ma żadnych antysemityzmów, tu niebo, tu raj, tu wszyscy są nasze. To znaczy się swoje. A w następnym tygodniu będziemy rozpatrywać sprawę personalną Adama, syna Mikołaja Mickiewicza. Czy jest obecny na sali? Ktoś? Nie, z Marylą spacerują wzdłuż Urczaju. Przewodniczący. Romantyczna oddusza. Dostanie ode mnie naganę za niechodzenie na zebrania. Towarzyszu Norwid, proszę mu tę wiadomość przekazać. Wstańcie wszyscy. Śpiewamy tradycyjnie rotę na zakończenie. Autorka zaczyna, ale poproszę pani Mario bez zwrotki, bez tej, no, nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. Niestety jest ona niepoprawna politycznie. Konopnicka głośnie. Głośno. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Zasłona.